Сывӕллӕтты театр «Саби» кӕронмӕ фӕвӕййынц ног азы спектакльтӕ. Равдысты эстафетӕ райдыдта в ожидании чуда премьерӕйӕ. Алӕмӕты истори у Митын дада, Митӕ ӕмӕ ӕндӕр хъайтартимӕ. Агурынц, сахатӕй чи ӕрбайсӕфт, уыцы секунды стрелкӕ. Спектаклы спайда кодтой егъау декорацитӕй. Режиссер зазбӕласы бын хъазӕнты бауагъта уддзӕф. Митын лӕгты дзы хъахъхъӕнынц хуры тынтӕй. Тӕссаг сын у атайынӕй. Цымыдисаг архау феныны фадат ма уыдзӕн цыппӕрдӕсӕм январы зӕронд ног азы. Я оцениваю его очень хорошо, потому что тут очень хорошие, кто выступает, люди, артисты, и они очень хорошо делают свою работу. Каждый спектакль – это аншлаг полный. Очень много детей. И дети очень реагируют хорошо. То есть со сцены идет интерактивная игра с детьми, они задействованы, бывает весело, шумно, и детям очень нравится.